ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Marikonak, nasiputam ka di alima ba si Tersinam ni tuyang ka? Nay, saan ko mo't nakita? Apay ay abirbiro kam. Uy na, saan pa yan nakalaba? Saan pa yan nakalinis ita balaymay? Pimanaw na dagaws. Ay unay daytan. Nakasapsapa, pumampanaw. Inal daw lang nga suter aramidin na. Ay, amu ko no napanan na. Sigurado anapan na pinasya dagiti duma ako kumari na dita abagatan. Ay nakman berokin maray. Tanay, mabisina ka. Awan ba't ni Marito yang dito tersenam, Maray? Saan nga umay dito, Maray? Nay, apay ngay? Nauman? Adan sa sabali apapapanan na. Ay, saan natan akayat akay nistorya? Ay kat nauma siguron Sa bagay mo't kit di Awan mo't ngaminan maistoryak. Kan maysa, adda baro nga ordinansa ti barangay. Nay, anya nga ordinansa dayta, Maray? Tiliwandan dagiti chismosa. Ay sos, delikado nga rudno kasta. Wan, iso aliklik akong dag chismes. Dakasan no siyak ti umuna tiliwanda. Imbag man, tanapanunot yung agaramid iti kasta aklasit ordinansa, Maray. Ay, nasaya at unay dayta nga ordinansa ti barangay. Wan tag kaiwara, kan umad-ado dagiti chismosa diti barangay. Katno kasta nga umad-ado mat dagiti aga-apa, gapo iti chismes. Chip! Ay! Aw! Kabay, adda uram. Adda pungpungutan da abakat iti abagatan. Kahit, anya kumaita. Mapantaan nawan, adda giti mang pungpungaut. Baya mapungutan da. Chismusa ka nung amin. Aw, di agpasada takit dahin. Disturbo da ita. Allah, kasi matya bakit apong pungutan da. Kahit, sika kuman natin nanganawa. Apay nga imay mo pala imbaga kanya. Sika nga rut kanot ti kayat da nga aganawa. Apay asak pay lang. Napigpig sa kakano nga miti siyak. Mabutang kakit di nga aganawa. Ingka na, Chip. Ninanatuyang di pong pungutan da. Anya? Ninanatuyang? Ay, inakarutan nawain da kiti mang pungpungaw. Kat nuninang ko iti bunyag ninanatuyang. Naglaing ka nga chismes! Aray mo! Sige! Ikaw! Sakti pong pungutan niya! Ako namin nga ka dita! Karamutan ti rupa ka! Anay ikaw! Anay! Sige, kwaro! Ipakatun nga! Tapno si katipungutan day takalaban ka! Anay ikaw! Nagsakitan ti rupa! Nakaramutan nain! Kanapungot-pungotan ti bukaw! Sumardang kayaw! Nakiapa ka man ang tuyag. Di ka lamabain. Madan! Kaslay bagbagam akanayo na kamakyap-apa? Kano itaak lang nga nakyapa? Apay, di mo aya malagay. Day di pa nang ipabarangay daking ka. Gapo iti day takin na chismusam. Awan malagip ka? Ita, nakipinungot ka pa yan. Anya lang ang timakuna ni kumpare nga yung tingay. Iti day tangararamiday. Anya nga'y timakunam, Kapitan. Para kanyak amaysa, rumbang lang at iliwan tayo ni Kumari Tuya ang tanalaing ag chismes. Ay, saan pa'y matakagawan? Pasensyahan tayo pa'y basit ita. Marmarwaman, Kapitan. Agasam man ta dumayo pa yan dita abagatan tapno lang makichismes. Bayam ta kasaritak to. Tiliwan tayo kay Dad. Ipagpagaputay laka din ka ni Kwarog. Tangamen, ninang na ni Marituyang iti bunyag. No saan tayo nga ikan iti pagnakman na, aramidin nan tumanayin. Intun aramidin naman dahin. Kalpasan ang makasarita. Ijay tayo tun at tiliwan. Ipaibalo tayo kay Dain tapno sumardangan nga chismes.
Mababainak king ka pare. Panggulong samit din dito barangay tayo ni tuyang ka. Nah, apa asika nga, tinakaamiris iti dayta paray. Apa isan ang mapanunot ni tuyang mo dayta abanag? Awan nga rod manaknakim na pare. Ay na, kalkalpas lang anay pabarangay ni Marituyang. Nakipinungot man hindi ta bagatan. Imbaga, ada ni kwaraw ka naganawa ka dakwada. Uwin nga rod pare. Nipay kanukwaraw, tinapungot-pungot. Ay, pasit amin ti trabaho ni kwarog dayta paray. Di aganawa iti agaapa. Kasarita man langin ni tuyang ko pare. Barang agbalbaliw pa'y. Ay na, saan ka na agwapo, Chip? Nakaramutan day tarupam. Di nakman katawaan dyan. Ibagbagak lang, bata saan ka na agwapo? Inton maminsan, saan na kun ngay ayaban no kasta nga dagpipinungaw. Si kanton ti makamu nga ganawa. Iso nga rin asana ka na ganawa. Tamok ang mairaman ak itigulo. Kanay ikaw. Napgas dagiti karamot dito rupak. Ay, nasakit? Kaya't mau, takaramutak tarupam. Damagampay lang. Damdamagak lang mo't Dakos ayat agdamag. Ay na, di nak mabalin nga umay istoryaan dito tersinak mari. Taadaw ti araramidag. Umay ko laang mo't ibagakan ka dyan nangag ko at chismis. Kaya't mau at iliwandak. Pachamot at iliwanda ka. Ag chismis ta ki di aginggat kay kaya tamaray. Ay, jak kaya tadakkel apa ka ibabay nak numatiliw dak nga agchischismes. No di mo kaya ti makichismis kanya. San lang? Mapanak man lang ang ditabalay da maribanang. Ha? Hoy, Marituyang! Adumot lang ti aramidan ni Maribanang! Di mo disturbuan! Agsibsibog kamot gayam iti masitas mau Maribanang. Awan, Marituyang. Tane, nagpudot ti panawon. Malaylay da no jak sibugan ida. Ay maray, amum kaday di pagchichismisan da ditadaya. Anya maninday ta. Isardeng mo ti panagsibog mo. Tamapan tag-istorya di taunag ti balayaw. Apay, Mare. Di mo ayam mo at tiliwanda itan dagiti matiliwanda ang makichismes. Mamati ka mo. Pudno ti ibagbagak. Ay namaray pangbut-buteng dalaan dayta. Awan pa mudkit di tinatiliw da. Dayta ka. Awan pa'y natiliw da. Kasana po na. Ha? Kung kunadalang dayta, uray ni Kapitan, patsamag. Na, Mahal, kaslasan damot akabutang ti ordinansa ti barangay, ang matiliw dagiti chismosa. Asino dagiti saan amabutang? Nininang ko atuyang Mapanmutlat ta makichismes. Awan pa'y ngamin natiliw kay. Nagadwa chismosa dito'y barangay. Agtiliw ka na. Ay, kasanungay kat ninang mo ni Marituyang. Di uray man. Ay. Nakabasol nga raw. Ay, bayam ta kasaritak to pa'y ninang mo. Amangan nga minwadan tumanan ka pinungot na. Ay, bandak tumanin nga ganawa. Siyak tumanin tinakakaasay. Di kagtaltal na dito balay tuyang. Rumor ka maday. Mapan ko la bisitaon dagiti kukumaray. Imbag kuma, no dito yung kalang asidag. Talalaka ka lang ang mapanayaban, no oras ti pandangan, kan panaglutaw. Kasano kumaan dito yak lang asidag. Kat saan mo't akayat da kumarik akwanang kan kumarik abanang ti makichismis kanya. Uy tamo dagaya mo na bawalan ta kichismis dito barangay tayo. Adula, may na bawal-bawal. Makitam day ta pa nagrasrason ma. Ay kundo kasta ka lang, uray tiliwan da ka nga ruday. Malama pa na kaun, si Kanton ti baka mo nga gluta, wal... Marikwanang, papanan ni Marituyang, awit-awit namat dya agrat-ratik abag na. Ay, ada nga ta papanan na. Kat sigurado abiruken tumanen ni Kabadong inton madamdama. Nakalutong nga tan iti kanunda.
Panagkunakot saan pa'y. Ay, agunget tumanan ni Badong na inton sumangpot anag gapo ija bangkag. Agsinong batdan tumanan. Ay, day tati ipikto tinakaro apan nakichischismes. Panagkunam nga tamaray, mapan makichismis ni Marituyang iti sa balya lugar. Lakit di Nay, nagluganan iti tricycle. Partakam mo ang pataray iti tricycle mo asi ka, John. Kastuin ti kapartakan na taray to'y tricycle ka, na natuyang. Kita man nalumbaan na tapayan day talakay amagmag na. Mawan sa mo ti samsambutam. Anya nga awan. Agaawid to ang dagiti kukumarik akachismis ko ijay ilay. Ha? Mapan ka lang makichismis jay ilay. Punak man na mapang ka makichinda. Mapanak laang makichismis. Ay. Iso apardasam dagmaneho. Tanay, malatawakaw. Ay na amu kun no asino ti berbero kam pari Badong. Ay, amumon maray. Siyempre, ni Marituyan. Yak manan na sangputan dito balay may. Kinay, malumay. Nakita mi kan ni Marikwanang anaglugan iti tricycle. Naamon na nga mingkay at iliwan dagiti chismusan dito barangay tayo. Isuan na pan iti sa bali a lugar, tapno makachismes. Ay, huwag nga rod maray. Tila pakadandanunan na. Ay, una yan ni Marituyang. Di pagbutbut nga. Ang mga nodan tumanan makaapa na dito sa bali a lugar. Saan la dito'y barangay tayo nga illegal ti pan nakichismes, pari Badong. Dito'y intero nga ili iti pakpakupak, illegalan day ta. Ay, sos. Delikado nga rodan ito yan kunukasta. Sa dino tinang itulod ang kaninana matuyang. Ijay matili, tataba daw. Sa dino ijay. Ijay ayan dagiti agtutugaw a babae, ijay igiti kalsada. Agkikinuto da ijay. Anya. Nagpara ijay, din sardeng kaon. Nukasta, da ijay ang makikingkinutaw. Wain tataba daw. Sigurado da ita. Di nakpay malagip nga o may ilutwan. Iti kanay. Anya mo da ita klaseng asawa na ya. Enteng, apay ngay ngaging gaita kat awan mo't tinatiliw yu at chismo sa dito barangay tayaw. Di ka kadimat agganat. Banang! Ibagbaga nga min dagiti bumarangay asaan yung ipakpakat dayjay nga ordinansa. Makauray da ngamin Ay, saan ang maala? Iti inapuraan da ita. Ay, Na, anya kay jay? Ay, jay, wiw. Kuna na? Wan, agsilaw-silaw pay. Ay, kito iso na ta, di agtitilaw, iti chismosa. Ha? Isudaytan? Win, iso mamati ka nga dagtiliw iti chismosa. Ay, madanagan na kanina na matuyang ko araw. Apay madanagan ka, tataba daw. Apay, di mo nakita. Di limabas nga agtiltiliw ka nagiti chismusa. Nakita ka. Nasiputak nga rin dagiti chismusa, nagsilamang da. Ay, ayan na ngayngatan ni tuyang ka. Matiliw dan sa amit tayo. Ay, kasimot ni Ninang ka, no matiliw da. Mapankunto balunan, iti pagbaludan. At da natiliw da chismusa, kagawad. Ay, adan. Ay, sos. Taga-ano nga day ta natiliw da? Taga dito'y barangay tayo, Ay, na yan. Kababain. Amawom no asino dyan natiliw. Ibagamon, tapno maamuak no asino. Ninana tuyang. Ni Marituyang. Ijay ili tinang tiliwandakin ko ana. Kan dagiti kakadwa na agchichismis ijay. Ay, day takot ti kunak. Saan tumat nga min amamati kanya? Paray, kasano ako nawan ni tuyang ka. Saan ko akabailan ti agbyag nuawan paray. Ay amon ata ijay na pailang. Isuntumot la dakil a problema ni Marituyang. Amok paray, anapigsa ka kini Apo Mayor kini Apo Pulays. Mapantay na kasarita. Tapno parwarin din ni tuyang ko paray. Ay intun makarwar manen. Agchismis to manen. Ay di nakarkaro amadi.
Apay, di ka lamasyan kanya akong paray. Awan ti kadkadwa di tabalay may. Di na kan tumutla ang ilot-lutwan iti kanam. At nangagpay susad sa doon na paray. Hanggang naanos ni tuyang kaw. Nagagitpay no maminsan. Ay, awan mo't basbasol kaw. Papayatin ni Liuda. Ang awan. Dakil abasol mo dahi tapan nakichischismis mo. Sana ka nakichismis. Napanak lang nagpakuto ka na giti kong kumare kijay ilay. Ang rason ka pa ilang. Ay, Kapitan! Nilwardak mata na. Ikarimpay nga agbalbaliw ka, Marituyang. Katuan mga main, nagbalbaliw akaw na. Anyat makunang paribadaw. Kasi manituyang ko paray. Kasi akmay, nawan nituyang ko ang mga sikaso kanya. Mala, padasak ang makisarita. No, kaya't da ang mairwan ni Marituyang. Kabadong, nakita kalimabas ni Marituyang dito isang wanan ti Tersinak itay bigat. Nagturong mat dita abanda. Ay, kinasaya at mit no di ta banda tinagturungan na maray. Saan kan nga gungat? Ay, saanin maray. Taimbaon ko ngamin ang mapan ije bangkat. Ay, iji bang kagyaw tinagturungan na. Wine, pinaunak, tamapan nagmula. Sumarunuak tumitay. No kasta, pudnaw ang nagbalbaliwan ni Marituyang. Ay, kano saan ngagbalbaliw ay kay tiliwindan tumanin Saan danton na parwaray, maray. Bay-bay-anay ni Kapitan na may balaw. Ay, nanatoyang. Tulungan kat ni badong mo amanggad. Tapno sumaya at tibiyagyo. Hala, sige! Didon! Tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdungag.